Улатӑрта халӑхсем хушшинчи ӑслӑлӑх, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх, наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта республикӑри тата ытти регионти 200 ытла студентпа шкул ачи хутшӑнчӗ. Пуҫаруллӑ та маттур ҫамрӑксемпе вӗренӳ министрӗ Алла Салаева тӗл пулчӗ. Ӑслӑлӑх конференцине 23-мӗш хут йӗркеленӗ. Кӑҫал ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. 80 ҫул каялла шартлама сивве пӑхмасӑр хӗрарӑмсемпе ватӑсем тата кӗреҫе тытма пултарнӑ ачасем окоп чавнӑ. Историри паллӑ пулӑма вӗренекенсемпе студентсем тӗрлӗ енчен ҫутатма тӑрӑшнӑ. Ҫак темӑпа ӑслӑлӑх ӗҫӗсем, проектсем, виртуаллӑ программӑсем хатӗрленӗ. Кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ те кӑсӑклӑ. Ачасем проектсене тӗплӗн хатӗрленине палӑртрӗҫ тӳресемпе сумлӑ хӑнасем. Вӗренӳ министрӗ Алла Салаева малӗмӗтлӗ ҫамрӑксене малашне вӗренӳре, ӑслӑлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Технологи колледжне мероприятие тивӗҫлӗ шайра ирттернӗшӗн тав турӗ. Сӑмах май, вӗренӳ учрежденинче ҫитес вӑхӑтра юсав пуҫланмалла. Техникумӑн пӗр корпусӗнче столовӑйпа вулавӑш, актпа спорт залӗсем тума палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Алла Салаева Совет Союзӗн Геройӗ Зоя Парфенова ячӗпе хисепленекен ҫиччӗмӗш шкулта пулса курчӗ. Вӗренӳ министрне Точка роста центр ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Цифрӑпа гуманитари пӳлӗмне вӗрентекенсем те, шкул ачисем те питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче пирӗн шкулта ӳсӗм лапамӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальхи йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ кабинет ачасен пӗлӗвне, тавракурӑмне ӳстерме май парать. Кунта робототехникӑна хӑнӑхаҫҫӗ, виҫ енлӗ мелкесем хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ халӗ культурин предметне тытса пыратӑп. Вара мана та ку кабинет уроксем ирттерме нумай пулӑшать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ачасем ачасене сӑр чиккисем тата чӑваш халӑх паттӑрлӑхӗ пирки нумай каласа патӑм. Кӗнеке выставкисем, презентацисем хатӗрлерӗмӗр. Вара пурне те ҫак кабинета пухса ҫак материалсемпе паллаштартӑм. Шкул ачисем квадрокоптерпа, ортофотопланпа ҫӑмӑллӑнах ӗҫлеме пӗлнине те кӑтартрӗҫ. Ҫӗнӗ технологисене вӗсем шӑпах Точка роста центрта алла илеҫҫӗ. Малашне те шкулсен пурлӑх никӗсне пуянлатса пырӑпӑр, терӗ Алла Салаева министр. Унсӑр пуҫне кивӗ вӗренӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсӗҫ, ҫӗнӗ шкулсем те тӑвӗҫ. Сӑмахран, иртнӗ икӗ ҫулта Улатӑрти ӳнер шкулне ҫӗнетме 12 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Светлана Позднякова, Андрей Шоклев.